49 গ্রাম উন্নয়ন দলের উদ্যোগে আজকে চলন্ত অভিনন্দন র্যালি চলছে। এই 100% বিদ্যুৎ বিল প্রতিরোধ করার জন্য রাজ্য সরকার জানাই অনেক অনেক অভিনন্দন। বলছে আজকে চলন্ত বাজারে অভিনন্দন র্যালিতে যোগ দিয়ে আসছিল, বন্দে মাতরম। আজকে চলন্ত বাজারে অভিনন্দন র্যালিতে যোগ দিয়ে আসছিল, বন্দে মাতরম। এই CPM Sir, tini tamno twi tini rally khaimani tini? Puilano media channel nokno hambai yapharo. Tini chwng o Soilengta bazaro rally khlaimani main bisoy wngkha obo hai. Thangnai koyek din swkang ei je Chongphreng, Chongphreng hwno chini wngo Kokborok bai, wansa kok bai khe bidyut, Ingraji kok bai khe electricity. A bisoy ni twiwi kwbangma borok rok mane bill bari kwbang khaio, obo hai hwnwi kaisa, obo hai bill kwbang kabo tamo hwnwi borok bujiya sujiya wngwi bibhinno birodhi dol ni chokranto bai lama rogo kwbangma oborot khailaikha, hoichoi obo hai kaisa bisringkhola nukjakha. Hinkhe abono rajyo sorkar torigori borok naiwi borokni mokolo nojor kwlaiwi borok chetwi naikha. Rajyo montri sabha o borok siddhanto naharkha, obo hai judi se sottikari wngwi tongkhai abono borok je bill kwbang phai tong khai abono sorkar bohon khlainai, obo hai kuno dino tei bill kwbang ma phaiya, o bill ni bisoi twi jonogonno aswk tekto riglak. Obo hai hwnwi kaisa siddhanto naharjakha ebong wngkha, obo implement wngkha, choliwi tongo. Oboni bagwi chwng tini chini Bharatiya Janata Party ni wngwi chwng elakani jara sunagori brindo, jara tong kosong tongnai rokno chwng misil ni madhyome ebong sobha ni madhyome chwng borokno buji rinani bagwi ba si rinani bagwi chwng tini oro prochar misil soho ebong bazar potho sobha chwng khlai laikha, chwng sai bujokha. Oboni bagwi jara o channel ni madhyome nai tongnai rok, nugwi tongnai rok, ani takhuk tei bukhuk songno ang sanani muchungo, obo hai birodhi ni chokranto ro, borokni chokranto ni ongo o kwlaiwi obo hai ulta bujidi, swkang chetrugwi naidi kaham khai o bisoi thik naki bethik, tarpore ja khlainani obo khlai khai hamnai. To asa khaio o bidyut bill ni bisoi twi tei kebo kunu sondeho tongglak, to sorkar poriskar khe rwkha obo, nichoi judi se nwng use khlaimani porimani bisi judi se bill kai tongkha hinkhe obono sorkar bohon khlainai, gosijak, naharjak, oboni bisi twi tei kebo kunu kok bangnani nangya obono. Hinkhe sir, je baksa je bill kwbang phainai rokni obo khe tabuk sorkar mukub khai rinai de tabuk bo? Abono sorkar mukub khainai bolte, oko ang taisimbo saka, sorkar prothom chetrwi nainai, borok kaisa todonto committee banokjak, judi obo sotikari bo je use khlaimani oboni bisi judi phai tongkhai, obo genuinely judi manjak kha hwnkhe abono sorkar obosoi 100%, 100 abo mukut khlainani bagwi ekdom toiri ready. Hwnkhe obono tei tabuk hasteni lukurokno tamo kok kwchanai obono tei? Oboni bagwino ang saka taisimbo. Obo o kok wngkha, obo birodhi rokni kaisa chokranto, abo pesone dorja diya hwno wansok kok khe, abo ukolok twi abo yokhornai tongo, obo hai sari tamo de, obo actually obo kuno thikya, tarpore mane kisa misa je kuno jinis obo kisa misa to bul chuti tongnai no, abono eto boro doroni nanani kok ya. To sorkar nai tongo, oboni bagwi chinta khlainani nangya, judi sottikari obo hai wngwi tongkhai, abono sorkar siddhanto nanai, sorkar gosinai, abono kwbang bill kai tongkhai, obono sorkar rinai. Hambai sir.